Selamlar herkese. Ses olmasın diye biraz izbe bir yere geldim. Başıma bir şey gelmeyecekse size bir video çekeceğim. Bugün değinmek istediğim konu insanların söz ve davranışlarını çok fazla önemsemekle ilgili. Bu konuyla alakalı daha önce birkaç tane video çektim ama o kadar anlatamamışım ki, yani o kadar benim için hem önemsiz bir konu hem de böyle sıkılmışım, bunalmışım, bir türlü ifade edememişim falan. O çektiğim videolardan belki kısa bir kesit size gösterebilirim. Neden insanların bu kadar söylediklerini umursuyorsunuz ki? İnsanlar sizi kolayca kırabiliyorsa siz hapı yutmuşsunuz demektir. Çok ciddi söylüyorum. Bugün tekrar bir çabaya gireceğim kendimce. Ki demek istiyorum size. Ya arkadaşlar, önemli değil, sallayın, boş verin, hadi bana eyvallah diyesim geliyor. Tabii ki öyle olmuyor. Ben de bu noktaya kolay gelmedim. Öncelikle İzzet Güllü hocama binlerce kez teşekkür ediyorum. Kendimi sevmeyi, kendime değer vermeyi ve kendime saygı duymayı bana en başta öğrettiği için ona gerçekten minnettarım. Benim İzzet Güllü'nün bir videosuna yaptığım yorumla başlamak istiyorum. Size yorumu okumak istiyorum arkadaşlar. Sonrasında konuya gireceğim. Değer konulu videolarınızı sık sık izliyorum. Algımı taze tutuyorum. Kısa bir şey anlatayım. Yaklaşık 3 sene gittiğim uzman klinik psikolog bana bu konuda güzel bir dert çıkarmıştı. Tabii para kazanmak için yeni konular lazım. Önce beni her şeye duyarlı hale getirip ailemden dahi soğutup sonra da derin bağlar kurmanın gerekli olduğunu empoze etmeye başladı. Neymiş? Ailemle iletişimim noksansa bunu telafi yöntemi varmış. Diğer kanalları coşturacakmışım. Sanki benim coşturmamla bitiyor iş. Yani diyor ki paylaşım yap, gül, vakit geçir, eğlen, güldür, ara, sor, bağlarını sıkı tut diyor. Bu ne kadar gerçekçi ve buna ne gerek var? Ben zaten gerektiği yerde ve ölçüde bunları yapan biriyim. Ama bunların farkında değildim tabii. Bunu kendime gereksiz bir şekilde görebilerek karşı taraf bana düşüncesizlik ve kötü niyetle gösterse derin bağlar bilmem ne diye olay nerelere gitti. Şeffaflık diz boyu tabii ki. Gizli saklı bir şeyim kalmamış. Velhasıl böyle bir dönemim oldu. Daha çok duyarlı hale geldim. Daha çok yıkıldım ve kırıldım. Bana bunu önemli göstererek olmazsa olmazmış gibi lanse eden, bunu beynime nakış nakış işleyen ve gerçekten de güvendiğim ex-terapistime ne desem az kalır. İsterse beni kimse sevmesin, sayenizde umurumda bile değil. Ben insanları severek başlarım her zaman. Çünkü artık kendimi seviyorum. Bana kattığınız şeyler o kadar büyük ki ben bile şu an bu algıya sahip olduysam herkes yapar. Kısa bir şey dedim, destan yazdım demişim. Bir yer değişikliği yapmak durumunda kaldım arkadaşlar. İnsanların fikirleri neden bizim için bu kadar önemli? Davranışları neden bu kadar bizim için büyük bir anlam ifade ediyor? Bunun tabii ki çeşitli nedenleri olabilir. Yani nitelikli ilgi görmemiştir kişi, algıları farklıdır, kompleksleri vardır. Yani birçok neden var. Biraz dışarıdan ses gelebilir. Bunun için kusura bakmayın lütfen. Size az önce okumuş olduğum yorum aslında benim her zaman yaptığım bir şey değildi. Bu psikoloji sayfalarında gezinmekten, terapiye gitmekten dolayı empoze edilen bir şeydi. Derin bağlar konusu. Her zaman böyle miydim? Hayır, kesinlikle her zaman böyle değildim. Hatta İzzet Güllü'nün bana kattığı şeylerden bir tanesi insanları gerçekten sevmek ve onlara saygı duymak, empati kurabilmek, anlayış geliştirebilmek oldu arkadaşlar. Özellikle ergenlik döneminde 20'li yaşlarda biraz asi bir insandım. Yani insanları tersleyebiliyordum. Bu anlamda empati kuramıyordum, anlayış gösteremiyordum. Düşünmeden konuşabiliyordum. Tabii ki hakaret, böyle bir şey söz konusu değil ama insanların ne yaptığı, ne söylediği benim için çok bir anlam ifade etmezdi. Böyle çok derin derin beni düşündürmezdi. O halden bu hale geldim. Yani önemse, değer ver, İşte sen ilgi göster, değersizlik hissi, yalnızlık hissi. Bunları okuya okuya, bunların içine gire gire aslında burada da bir telkin etkisi oluşuyor ve duyarlı hale geliyorsunuz. İnsanlarda algı ve psikoloji üreterek sizin bir şeylere duyarlı hale gelmenizi sağlıyorlar ve dikkat çekmiş oluyorlar. Aslında dikkat çekmekle başlıyor her şey. Bir önceki videolarda bahsettim. Yürürken yürüdüğümü düşünüyorum mevzusu. Aslında yürüdüğümüzü düşünmeyiz ve yürürüz. Ama birden yürüdüğümüzü düşününce, oraya bir dikkat kesilince elimize kolumuza sanki hakim olamayacakmışız gibi gelir. Kontrolde tutmaya çalışırız. Aynen bunun gibi arkadaşlar. Zaten bunu birçok şeye genelleyebilirsiniz. Durduk yere insanlara sen değersizsin, o şöyle yapıyorsa sen önemsizsin algısını verdiler. Sadece bunu yapmakla kalmadılar. Bir yandan da sen kendini önemse, kendine değer ver, önce sen diyerek aslında bir yandan çeliştiler kendileriyle. Yani şöyle ifade edeyim. Bir yandan kendini önemse diyorsun. Başkalarının yaptığı onları ilgilendirir diyorsun. Bunu söylüyorsun. İnsanların yaptığı şeyler bir şey ifade
etmez, bu senin gerçekliğini göstermez diyorsun. Bu onun sorunu diyorsun. Bir yandan da şunu söylüyorsun. Birisi seni kırarsa de ki bu beni değersiz hissettirdi. Bu beni yalnız hissettirdi. Bu beni kötü hissettirdi. Veyahut bunu başka bir yolda söylüyorsun. Diyorsun ki birisi sana şöyle yaparsa, şunları yapıyorsa değersizsin, değer vermiyordur, önemsemiyordur. Hani bu karşı tarafın sorunuydu. Hani insanların kendini sevmesi yeterliydi ve önemliydi. Bu sadece bir örnek benim yakaladığım. İnsanları bunu son yıllarda özellikle dikkat edin bir şekilde aşıladılar. İnsanları neden bu kadar önemsiyoruz? Kendimize gerçekten içsel anlamda değer vermediğimiz, kendimize anlayış göstermediğimiz, kendimize esneklik sağlayamadığımız, hata da yapabilirim, insanım, beşer şaşarım gibi şeyler söyleyemediğimizde ve bunu içselleştiremediğimizde ona ihtiyacını başkalarından almaya çalışıyoruz. Bu bizim için o kadar önemli, o kadar mühim bir mesele haline geliyor ki gece uykularımızı kaçırabiliyor. İşi gücü bırakıyoruz. O niye böyle söyledi? Bu niye böyle yaptı? Bunları düşünür oluyoruz ve ben şunu da gördüm arkadaşlar. Sıkıntılı süreçler yaşıyorsanız eğer, tabii ki o tarz isimlendirmek istemiyorum ama panik atak, anksiyete diyeceğim anlamanız için. Bunlar da tamamen zaten hepsi bir duygu. Bu sıkıntılı süreçler benim gördüğüm kadarıyla insanların yaptıklarına, söylediklerine çok fazla duyarlı insanlarda daha çok meydana çıktığı, kendimi unutup tamamen başkalarına göre şekilleniyorum. Şimdi bunu sadece bir kişi olarak düşünmeyin. Yani karşımda yüzlerce, binlerce kişi olabilir. Sokaktan geçen, o anda muhabbet ettiğim birisi olabilir. Bana olumsuz bir şey söylemiştir, bir şey ima etmiştir. Benim ailemden biri olabilir, arkadaşlarımdan birisi olabilir. Yani aslında bir değil, yüzlerce, binlerce kişi de olabilir bize böyle hissettiren. Bunun sonu gelmez arkadaşlar. Yani bu şekilde hayat geçmez. Öncelikle bunun farkına varalım. Bizim iplerimiz, bizim psikolojimiz hiç kimseye bağlı değil. Tabii ki de olumlu olan eleştirileri alacağız. Yani ben tamamen kendinizi bu insanlara kapatın, ne derlerse, ne yaparlarsa sallamayın demek istemiyorum. Eğer gerçekten sizi geliştirecek bir söz varsa, bir davranış varsa bunu kendinize alabilirsiniz. Ancak benim burada bahsettiğim şey şu. Bütün değerinizi karşı tarafın size davranış şekline ve sözlerine bağlamamanız. Bu son derece önemli. Eğer bunu yapmayı başarırsanız müthiş bir özgürlük elde edeceksiniz. Siz sırf böyle düşündüğünüz için, sırf karşı tarafı çok fazla ölçüp biçtiğiniz için, çok fazla önemsediğiniz için yapmak istediğiniz, içinizden gelen şeyleri yapamaz hale geliyorsunuz bir süre sonra. Aslında insanın fıtratında karşı tarafa, yani sevdiği, değer verdiği birine gülümsemek, onunla hoş sohbet etmek, ona bunu göstermek var. Bunlar olsa dahi kişi kendini tutar hale geliyor. Bunları karşı taraftan bilerek esirger hale geliyor. Belirli hesap kitaplar içine giriyor kişi ister istemez. Bunu yapmıyorum diye düşünmeyin. İçten içe aslında bunu yapabiliyoruz. Yani bu sefer konu şuna dönüyor. O bunu yapmadıysa ben de yapmam. O bunu söylediyse ben de başka bir şey söylerim. Bu insanı çok fazla yorar. Bu hesaplaşmalar bitmez arkadaşlar. Burada bizim algımızı değiştirmeye ihtiyacımız var. Hemen gerçekçi bir şekilde bunu sorgulamanız gerekiyor. Tamam, bu kişi bana bunu söylemiş olabilir. Bu davranışı yapmış olabilir. Fakat bu benim değerimi veya değersizliğimi göstermez. Bu benimle ilgili bir şey göstermez. Bu tamamen karşı tarafla ilgili bir durumdur. Nereden biliyorum? Çünkü karşı tarafın yaşadığı şekilde, öğrendiği şekilde, yetiştiği şekilde, algıladığı şekilde ve karşı tarafın kompleksleriyle ben de bir birey olsaydım eğer, ben de aynı şekilde davranacaktım. Onun hangi yollardan geçtiğini bilmiyorum. Onun neler yaşadığını bilmiyorum. Neler öğrendiğini bilmiyorum. Onun o gün, o anda hangi ruh halinde olduğunu bilmiyorum. Kafasında neler olduğunu bilmiyorum. Beynini, kalbini yarıp bakmadığım için bunu bilmem mümkün değil. Hemen böyle düşüneceğiz. Ve bunu şahsi algılamayacağız. Velev ki bize direkt olarak bir şey söylüyorsa bile bunu şahsi algılamayacağız arkadaşlar. Bu onun düşüncesi diyebilmeyi öğreneceğiz. Bunlar nasıl olacak? Tamamen bu şekilde gerçekçi bakarak, beynimize aradığı gerçekçi cevapları vererek olacak. Yoksa beyniniz sürekli irdeleyecek, sürekli bir cevap bulmaya çalışacak. Onu bir tehlike olarak algıladığı için, bir tehdit olarak algıladığı için o sözü, davranışı her neyse sürekli bir cevap bulmaya çalışacak ve siz de o düşünceyle savaşacaksınız. Kendi değerinizi sorgulayacaksınız. Hayır, böyle bir şey yok. Ben değersiz olmak için ne yaptım? Buna bakacağım önce. Yani ben birine hakaret mi ettim? Bir suç mu işledim? İçimde kötü bir niyet mi var? Açık açık bu kişiye bir kötülüğüm mü oldu? Ben bunlara bakacağım. Yani yoksa habire benim iplerim başkalarının elinde olur demek arkadaşlar. Bu da zaten hayat böyle geçmez. Bir diğer konu, buradan yola çıkarak eğer ben birine değer vermek istiyorsam, birine bir güler yüz göstermek istiyorsam, sokaktaki hiç tanımadığım biri de olabilir. Hiç fark etmez. Ailem, arkadaşlarım. Eğer ben istiyorsam, bu benim içimden geliyorsa veya bunu yapmam gerekiyorsa ben bunu yapacağım arkadaşlar. Benim bunu yapıp yapmamam karşı tarafa bağlı olmayacak. Tabii ki karşı taraftan bir hakaret, bir art niyet, kötü niyet açık açık görmekten bahsetmiyorum. Böyle bir durumda zaten beyin sizi korumaya alır. O kişiye karşı güvensizlik oluşturur ve bir mesafe
koyarsınız o kişiye karşı. Ben bundan bahsetmiyorum. Her şeye kırılıp alınmamaktan, çok fazla hassas olmamaktan, çok fazla duyarlı olmamaktan bahsediyorum. Yani bana öyle davranmış olabilir. Bu onun problemi. Bu onunla ilgili bir durum. Karşı taraf bana değer veriyorsa dahi yine bu onunla ilgili bir durum. Çünkü ben de değer vermeye yönelik bir şey bulmuş demektir. Yani yine aslında kendiyle ilgili bir durum. Bunu kendimize sık sık hatırlatacağız arkadaşlar. Bunu içselleştireceğiz. Bir de şöyle bir şey var. Eğer birine bir şey yapıyorsak biz de karşılığında aynı oranda veya daha yüksek bir oranda beklentiye girebiliyoruz. Bunu çok farkında olarak yapmıyoruz belki. Ancak en basitinden birine selam verdiyseniz onun da size karşılık vermesini bekliyorsunuz. Eğer karşılık vermiyorsa, selamınızı almıyorsa bozuluyorsunuz yani, öyle değil mi? Halbuki şöyle düşünseniz, ben bu insana selam veriyorum ama karşılığı gelmeyebilir. Bu onunla ilgili. Ben selam vermek istediğim için veriyorum. Ben bu selamı gerektiği için veriyorum. İnsanları sevdiğim için, insanlara saygı duyduğum için, insan yerine koyup önemsediğim için veriyorum. Karşılığını alamayabilirim. Bu ihtimal her zaman var ve her konuda var. Ben selamı verir geçerim. Ben bana yakışanı yaparım. Çünkü ben kendime değer veriyorum. Kendime saygı duyuyorum. Karşılığını alamasam da olabilir diyorum ve selamı veriyorum. Mantık tamamen bu arkadaşlar. Bu mantığı içselleştirip hayatınızda uygulamaya koyduğunuzda hayatınızın değiştiğini, bakış açınızı değiştirdiğini ve sizi çok rahatlattığını göreceksiniz. Ve o enerjinizi hayatınızda başka alanlara verdiğinizi göreceksiniz. Bunu yapmak herkes için tak diye olmayacak. Benim için de tak diye olmadı. Deneye deneye göreceğiniz bir şey. Yani bunu öğrendim, tamam her yerde uygulayacağım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu iki ileri bir geri olacak şekilde uygulayacağız ve göreceksiniz ki bunu artık içselleştirmeye başlayacaksınız. Yani yarın öbür gün gelip size birisi kaba tabirle laf soktuğunda umunuzda bile olmayacak arkadaşlar. Çünkü artık anlayacaksınız ki bu tamamen karşı tarafla ilgili bir mevzu, onu ilgilendiriyor. Benim gerçekliğimi bana göstermiyor. Ben her zaman dönüp kendime bakacağım. Karşı tarafı eleştirmeden önce bile önce kendime dönüp bakacağım. O bana böyle dedi diye ben gerçekten öyle mi oluyorum? O bana zekisin derse ben hemen zeki mi olmuş oluyorum? O bana salaksın derse ben hemen böyle işi gücü bırakıp salak mı olmuş oluyorum? Bunları sorgulayacağım. Ve göreceğim ki hiçbir önemi yok, hiçbir değeri yokmuş. O kadar önemsiz mevzular ki arkadaşlar, ama o kadar çok gözümüzün içine sokuldu ki. Sosyal medyaya giremiyorsun ya. Hani bir tane gönderinin peşine düşünce zaten algoritma otomatik olarak sizde o şeyi keşfete düşürüyor. Yani değersiz hissettiriyorsa şunları yapıyordur gibi hemen arda arda sıralanıyor. Yani biz değerin D'sini gördüğümüz yerde kaçacağız. Birisi duygulardan mı bahsediyor? Birisi hislerden mi bahsediyor? Hiç fark etmez. Hemen oradan kaçacağız arkadaşlar. Radyo ise kapatacağız. Video ise geçeceğiz. Benim değerim beni ilgilendirir. Ben değerimi kendimden alıyorum. Ben kendimi seviyorum. Allah yarattığı için seviyorum. Ben biriciyim. İnsanların benim hakkımda ne söylediğini önemsemiyorum. İnsanlar benim arkamdan da konuşabilir. Yalan yanlış şeyler de söyleyebilir. Benim yüzüme de söyleyebilir. Kalp kırmaya da çalışabilir. Bu onu ilgilendirir arkadaşlar. Ben bunların hepsini kontrol edemem. Ben bunların peşine düşemem. Ben bunların hepsini açıklayamam. Tabii ki açıklamak istiyorsanız açıklayın. Bu ayrı. Şimdi şeyler de türedi. Kendini açıklarsan özgüvenin düşük algılanır. Ya özgüvenin düşük algılansın. Özgüven yani herkeste top seviyede olmak zorunda mı? Her zaman en üst sıralarda seyretmek zorunda mı? Özgüvenim yer yer gerçekten de düşebilir. Bu özgüven düşüklüğünü göstermez, fakat özgüven sabit bir şekilde stabil bir çizgiyle giden bir şey değil. Yani özgüveni yükselttin de tamam artık orada kalacak diye bir şey yok. İnsanın ruh halleri var. İnsan değişir. Bir anı bir anla uymaz. Zaman zaman özgüveni düşük olabilir. Zaman zaman yüksek olabilir. Düşüktür yüksek gibi davranır. Yüksektir düşük gibi davranır. Yani bunlar stabil bir çizgide ilerlemez. İnsanlar özgüveni düşük desin. İnsanlar size salak desin. Bu sizi öyle yapmaz. İnsanlar sizinle ilgili yalan yanlış da konuşabilir. Arkanızdan da konuşabilir. Konuşsun ve ben şuna kalıbımı basarım ki herkese o kadar iyi davranın. Kendinizi herkese açıklayın. O kadar özgüveniniz yüksekmiş gibi davranın. Dünyanın en iyi insanı olun ya, melek olun tabiri caizse. Yine yapmak isteyen kişi, sizin arkanızdan konuşmak isteyen kişi, sizin canınızı acıtmak isteyen kişi. Bunu türetebilirsiniz. Yani bu kişi yapacağını yapar. Neden? Çünkü onunla ilgili bir mevzu bu. Sizinle hiçbir alakası yok. Bu kişi böyle. Yani o kişinin tekamülü de o yönde. Biz onun sınavını bilemeyiz. Onun da yaşadıklarını bilemeyiz. Geçtiği yolları bilemeyiz. Onun da belki kendine göre haklı gerekçeleri vardır. Biz bunu bilemeyiz arkadaşlar. O nedenle saygı duymak bu yüzden önemli. O nedenle karşı tarafın dediklerini, yaptıklarını ilahi bir emirmiş gibi bu kadar sahiplenmek, bu kadar ona bir önem atfetmek, bu kadar üzerinize alınmak. Bu yüzden işte önemsiz. Bu yüzden gereksiz. Karşı taraf bir değer biçme uzmanı değil. Karşı taraf
taraf bu konuda bir lider, bir önder değil. Karşı taraf da bir insan. O da ölümlü, o da bir fani, o da beşer şaşar. Onun da hataları var. Ve bazı şeyler ölçülmez arkadaşlar. Herkesin standart bir değeri vardır. Bu arada güneşten dolayı tekrar yer değiştirdim. Bugün bir türlü yerimde duramıyorum. Özetle arkadaşlar, bizler insanız. Hata da yapabiliriz. Kaldı ki neye göre hata, kime göre hata, neye göre ölçtük. Bizim şer bildiğimize de bir hayır çıkabilir. Biz bunu bilemeyiz. Psikoloji sektörünün sizi bu kadar hesap kitap yapar hale getirmesine lütfen izin vermeyin. Sizi böyle kodlayanlara da izin vermeyin. Unutmayın, sizi kodlamaya çalışanlar aslında çevrenizi de kodluyor ve siz bu kodlamaları aslında sosyal medyadan oradan buradan almasanız bile çevrenizden alabiliyorsunuz. Çevreniz de o yönde kodlandığı için yarın öbür gün size gelip şeyi söyleyebiliyor. O sana niye böyle yaptı? O sana değer vermiyor mu? Diyebilir. Hiçbir şekilde insanların da çevrenizin de sizi bu yönde dolduruşa getirmesine izin vermeyin. Açık açık alenen bir kötülük vardır. Ben bunlardan bahsetmiyorum. Ben her şeye takılmaktan, duyarlı hale gelmekten bahsediyorum. Hemen o yönde cevaplarınızı hazırlayın. Yani o yaptığı şey beni ilgilendirmiyor. Onunla ilgili bir problem deyip geçin. Diğer türlü o bana böyle davrandı, ben onunla konuşmayacağım. Öteki bana öyle söyledi, ben onunla arama mesafe koyacağım. Selam verdim, selamımı almadı. Görür o gününü. Yani bu çekilir dert değil. O zaman çevremizde insan kalmaz. Ve o karmaşanın içindeyken bazı basit şeyleri göremiyoruz. Aslında o kadar basit ki. Bize doğru gelen şeyi, olması gereken şeyi, içimizden gelen güzel bir şeyi biz yapacağız ya. Bu kadar basit aslında. Yani bunu o kadar çok komplike gösterme gerek yok. Yok karşı taraf buna değiyor mu? Yok karşı taraf bana böyle yaptı mı? Yok o yapmadıysa ben de yapmam. Küstüm, oynamıyorum demek aslında işi zorlaştırıyor ve karmaşıklaştırıyor. Yani bakıyorum hiç kimse mutlu değil ya. İnsanların birçoğu hesap kitap peşinde. İnsanlara kendini önemse diye. O sana şöyle yaptıysa sen önemsizsin diye. İnsanlar da ne yapacağını şaşırdı. Bu sefer de kimse kimseye yaklaşamıyor. Kimse kimseyle sohbet edemiyor. Kimse kimseye güler yüz gösteremiyor. Dışarısı kompleksten geçilmiyor. Ne hale getirdiler ya insanlara? İşte bize bunu aşıladılar. Yani yalnızlaş. Araştırma yapılmış, zeki insanlar yalnızdır. Bunları empoze ediyorlar aslında çaktırmadan. Bir şeyi ben yapmak istiyorsam yaparım. Güler yüz göstermek istiyorsam gösteririm. Değer vermek istiyorsam veririm. Karşı tarafın aynı şekilde karşılık vermeyebileceğini bilerek, bunu da göze alarak ben bunu istediğim için yapıyorum. Bu bana yakıştığı için yapıyorum. Karşı taraf beni ilgilendirmiyor deyip kestirip atacağız olayı arkadaşlar. Söylemek istediklerimi tam olarak ifade edebildim mi emin değilim. Videonun açıklama kısmını da okuyun lütfen. Oraya birkaç video ve makale bırakacağım. Sizin için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bu ve buna benzer konularla alakalı başka videolarda çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu video bir başlangıç oldu. Umarım sizin için faydalı olabilmiştir. Tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiler.